Kanaknya Pak Ji Supriyadi Bana kan lagunya Kabanda 10 kita lenon dulu sakandak Bana Jomondo kita ke lagunya udah John Bumbu Sawali ya. Adiagi asado bapak bakanda laiti bapak Haji Suryadi bagurawa samalam duduk taman ruang mak tukang bajak sawah lain lama jadi sawah wali Ya dari Jepang John Bumbu pada hati papanjang kalau niko cuma bapantun kami di siko anak orang koto marapak pai kapasah membalik ketupe batanyo dan John Bumbu kapakai tukang oyak nan sawah eka patai labara pulau lamo jadi santai. Pak Haji Suryadi lainnya datang. Oi Pak Haji nalain di masuaronyo. Oi kok manyabui denela senjang kalau itu nanu datang. Oi makan. Nah duduk di sudut itu membawa kain saruang inyo sajo nabah kain saruang nampak de ambo alam-alang setahun angku lai bapak didek manci punoy akangan andi sabanya iko orang di siko inyo sajo nama kain saruang di mana awak tak kaibo tabali jebaru bingung emak akan dua dek rantau mak lai baga buang dek mama cuba ladang bangun awak samalam ko payah bana mak baru bingung dia gia makan dosa apa baatam pulang dia bawa koyoy emak akan dua lainnya datang ada John Bumbu dalam mojo iko indak basuh biarlah pangku tak bau ludek kami tajamnya nampak gunung sia namo Pak Haji naba baju biru jangkui panjang bakacomato jawek latanyo kami dulu nambek diumbu aja galak sajo Pak Haji iyo mak dek ketua jama kapik-kapik tangan duo lah malam kini gak ragu kami mencari anyo batanyo denai ka Pak Haji ka mano jalan ke Sarugo adek bule naik lamaan todang buat betupang ayu sawali dia taba abana manci pasarang di dalamnya Ya darinya udah dedikati melanoh udah datu arawan nampak-nampaknya nam beliau Allah tiba tapi ndak namuh duduk di dalam adokus kasam ka eka sutai nampak-nampaknya ko betul mana pasal sebelah ko nah naik eka di lagu niko sangkut mana udah datu sayang ke cepat tuh
Ba ada datua indak namu masuk laragu denai mancali anyo. Mancali dan ya di lubuk suka mandi sudah ikoma akan Saketek pasan kebakai eka sutai malakin. Kok namo Pak Haji nan pakai baju biru nan eka patai pinta boleh kau dak berlaku. Bapak Haji Safrul Amri Banah tasabik namo Istana Parfum 100 jo Pak Haji Cawuh Banah Urang Imbawan 200.000 ya. Oi Pak Haji lainnya datang. Pak Haji Amri ba itu pula. Oi biarlah ada tua di tangan orang hati kanai ka baju. Pak Haji Amri kan lai datang ambek duduk pamanuang kini. Mencari Pak Haji bajak kuih panjang sahabat tua Dr. Suliki. Adek mama coba ladang bergurau malam kini. Bantu Dr. Suliki dia indah bah beda bantu dukun sarang hari. Oi emak akan anduang oi. Apa Haji sahabat nabujang di maka kacomato Pak Haji Bali. Dek mencari musaji orang takkan asurawan tak jadi. Oh emak akan ada duang oi. Yalah 8 jam pulau kelagu niko seketik pulau berbita cakung kadang beribumpua.